Rohingya Muslim TV channel subscribe, like, share. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rohingya WhatsApp group or mu'tabar shakhsiyat hazrat, alhamdulillah. Tarikh Arkan. Muúmikká anewala no sole zette Tarikh Arkan lekíbo. Arkanor tarikh. Hon amolot hará ki goittó sai. Ere bála manúicor nam, kirdar ki ki adai óiye, íin aibo. Bura manúicor kirdar ki ki adai óiye, íin aibo. Hará hará zatire beci koumor loiyóre gaddari goijjé, kún harabi hará goijjé, nekkán sorir fugottú dhoóñr dhoóñr bor koborostan hará banaiyé, tarár nam aibo. Bicéc gorí Daktor Yunusor moto manúic ziba, íbar nam ere aibo. Ar endilla Nur Salamor moto manúic unor nam aibo. Bortoman running obostát Mastor Mohiuddin sáb ziba mehénot gorér, íbar nam ere aibo. Ze dawoti platform loi ham gorér, íbar nam aibo ere. Wakar sábor nam aibo. Bortoman Wakar sábor bái ziba Riyazuddin buli hoór, íbar nam ere aibo. Tobe hará ki kirdar adai goijjé, hon rulor uore. Decór azadilla córiyotor matahate hará goijjé no goré, íin aibo. Ó baful murubbi ól. Ebar Arkanor tarikhor moidde ze nam aibo, ere Cék Amir Muhtaram Ataullah Jununi ARSA r nam aibo. Tóile ebar hará ki kirdar adai goijjíla? Boro boro alem ulama zará asé, Rohingyar fonná bair goijjé diya, Molana Hanif Rageb sáb, Maddazilluhul Ali, Cék, íbar nam aibo. Ila bohú manúicor nam aibar asé. Suri dahati zará goijjé, tuáñrar nam aibo. Nek ham bála ham zará goijjé, tarár nam aibo. Kún harabi hará goijjé, tarár nam aibo. Nam ar táibo. Arkanor tarikhor moidde bálai nam, nek nam, tarikh lekóinnattún mone hoóne hámaká tuáñr nam yián tuli dibolla, endilla gorí bála nek tahrik hará gorí faijjó, endilla bála ham gorí hará add ói faijjó, yián óilde asól hotá. Etolla baful murubbi ól, zeba zará Arkanor zominolla mehénot goró, ze ARSA tonzim Arkanor zominor bútore mehénot gorér, íbar matahát óiyore ham gorí zai faro de, endilla goríyore onora nizore nize banai tuliba buli acá gorí. Onora ze ze decót asó, Tarikh Arkan ziín óibar asé, íinor moidde ontoto onorar nam íin uçí aiyé fán, háraf manúic hísabe noó, zati besoinna hísabe noó, nekkar forhezgar manúic hísabe. Tolla saiyó óilde Tarikh Arkan zará leikké, endilla kissú Tarikh Arkan leikké de, ere bútore bibinno tonzimator tarikh leikké. Zemon sontrasi organization ziba ei kúnir jomat RSO. Sontrasi organization ziba kúnir dol RSO, e kúni óle ek eza kún goijjé de, kotole garot goijjé de, ekzon arekzon lan boron goijjé de, endilla tarikh ó bairi, boi bairi de, ítara nunce leikké. Jihad Arkan hará foila jaiz hoil, ar bar forotte hará najaiz hoiye, zinis ín no óibo. Etolla hará ki kirdar adai goró? Nizor bútottún ananiyot zodi asé de, tákile yiánore felo. Ananiyotor zonmo ar moidde. Añí kissú no as nisi nis nai, ar fisi fis nai, lilla mehénot gorí. Ze Amir Arkanor zominot mehénot gorér de añára social mediat fúnir. Deri 2-4 házar bar zikir no goille ziba bát no há. Zibar telawot, zibar tahajjud, zibar ebadot. Alhamdulillah. Endilla nekkar forhezgar, endilla buzurgo amir fai baade yó nosib fara, kuwal fara zati, zodi er fore estetor azadi loi no faros de tákile, tuáñra nosib fara. Ducmon to táibo, ei tillar matát tel di. Ducmon tuáñrar fise lagat táibo. Dahe bazaror oinno oinno bibinno decot zará dec porichalona gore, departmentor bútore endilla uno lagat táibo fisottu. Lekin teillar matát tel óibo, zodi tui faribi fán lage. Support tore tuwai dibo de noó, tore tuwaiyore support dibo de, tui tuwaiyore support lobi de noó, tore tuwaiyore support dibo de. Endilla mehénot tottú gora foribo, decor azadi loi. Ó Rohingya baf bái, Allah tuáñrare toufik douk. Allah subhanahu wa taala special rohmot. Allah millatolla jihador tamanna arezu. Cóhoda olar fuare moidane hácoror moidde sófbondi óibar arezu. Allar rezamondi hásil goribar arezu. Céc ratiyar sogor fani, gorom gorom sogor fani. Ar dil bánga hánda. Allar arcót ze bare bare dakka laiggé, Allah subhanahu wa taala tamam Ruáingga millotor bútottún basiyóre Arkanor zominor moiddé muntahob goijjé ze amir, en buzír. Ibá Allah kobul no goillé, amire muhtarom Cekh Ataullah Jununi hafizahullah, e woliye kamel buzurgo ibá Arkanor zominot zaiyóre mehénot gorí no faittó. Ibá to badcáhi zindigi goijjé, ziyót asíl, zeçé asíl. Feradu Faizaru gari loi duniyare matát de matát uijjíl. Tuangor decót asíl. Kintu e háfez Kuran, e buzurgo, ibáre Allah subhanahu wa taala kobul gorí, añárar dile dhaker de ibáre Allah subhanahu wa taala Arkanor zominolla muntahob gorí, Arkanor zominote fathaiye, en dile dhaker. Alhamdulillah, ze anjam, e 15-20 házar manúic loire ze anjam dedde yián añára social mediar duara zani farir. Mubarokbad. E fugor manúic zun, fugor alem ulama, fugor awam pablik mastor daktor, fosimor alem ulama, awam pablik mastor daktor, uttoror doinor, Arkanor tamam manúic biyagunottún niskontho. Honókiyo ek uggwá language, uggwá cobdo biruddó acoron no gorí, ek baikko, ek amiror matahát zodi tuáñra óit faro de óile Arkan state-or azadi tuáñralla kúb fori toruror taratari onoralla intezar gorer. Bafol murubbi ól. Beci boro afsusor hotá, Rohingya millotor ulamaye keram zara asé, fuge fosime uttore doine, nefakine zendilla ulamaye keram temon ekkán hom, kúb beci ekkán hom, bicéc gorí mukhayyamot ar Arkanor bútore. Fugor gun fosimor gunor ekkána gorí loi sogor kuna sa, fosimor gun fugor gunor ekkána gorí loi sogor kuna sa. Illa zunora Allah kobul goijjé mokbul ulamaye keram, unor bútore endilla biyaram nai. Ibá morode mumin, ibá mokbul alem. Zar bútore endilla biyaram. Ehótolla ulamaye keram, onorattún aró nizore nize beci ehtiyat goron dorhar, nizore nize beci eslah goron dorhar. Eslah ói zagat gile ói fariba, ze manúicor bútore biyaram nai, mokbul amir, Arkanor zominot ze mehénot gorer, sohbotot, ibár sohbotot tákon nan dorhar mone gorir. Taalluk somporko no tákileyo gayebana muhabbotor uore kissú hotá social mediat hoi felair. Ar endilla mastor daktor zun illa mashallah bicakto cikkaye cikkito, adá ikká adá uikká. Endilla bicakto cikkaye cikkito ze somosto mastor daktor Rohingyar bútottu fugor gun fosimor gunore dei no fare, fosimor gun fugor gunore dei no fare, uttore doin dei no fare, doin uttor dei no fare. Endilla mastor daktor zara asó, nizor akhlakore mano goi. Ahéri toba gorí nizor akhlakore mano goi, nizor zindigir guna ki ki goijjó, fua hal, juwan hal, moutor bisan. Fua hal, juwan hal, bura hal, moutor bisan. Inore héyal goró. Mar feçot duniya yián táke de zaga no. Tuáñr baf dada, tuáñr dada dadi, un giyói, tuñí buro ói giyó goi. Ehóno adawoti ducmoni loi guriba na bái? Duniya yiánot hodin, tuñí moronor fore tuáñre 200 bosór honi giyé yadgiri goribo na? Yadgiri gori fare de, endilla kirdar tuñí adai goijjó ki no goró? Dui zator manúicor yadgiri, hoyek zator manúicor yadgiri ói duniyar zominot. Ek zator manúicor yadgiri zara kolamist, gobecok, kitab wagaira leikké, jayyid alem ulama, mufti muhaddes. Unor yadgiri kiyamot foijjonto táibo, hokkaniyotor uore. Ar kissú kolamistor yadgiri duniyar zominot táibo. Zun duniyadar, bicakto cikkaye cikkito, tobe dinolla kissú ói, duniyalla zotazoto kissú leki fori giyé. Fuasa foribo, ibár namman táibo. Tobe ahérator folafolor bela ziro ar sifir óibo. Ar hodún manúic zara decor azadilla mehénot goijjíl, endilla manúicor nam kiyamot foijjonto tákibo. Zendilla onorar muntu ekkán zinda mesal pec gora za. Onorar muntu Onora bortoman zugot deikkó de, fúinno de, hañsá hañsí. Bicéc gorí morhum cóhid Bongobondú Cék Mujibur Rohman. Zodi age zo, zodi arekkán age zo, 1500 bosór, 1400 bosór age zo, tóile Mokka Modinar, Arob dóular buzurg sahabaye keram, zará duniyar zominottún jonnotor sartifiket fai, taráre diba. Kiyamot foijjonto táibo na. Ar endilla Afganor ze somosto morde mumen ól, zará duniyar zominottún giyé goi, nam táibo. Afganor itihas zetodin táibo, Molla Umoror nam totodin táibo. Afganor itihas zetodin táibo, Osama bin Ladenor nam totodin táibo. Zodi Osama bin Laden Arobi, Arobi óileyo mehénot Afganot óiye. Allah pakor bicéc meherbani. En buzir. Manúic duniyaittún giyé goi. Yián buzáitam sair, Arkanor zominolla zará ze hozorot ól tahrik, alhamdulillah, nek kirdar adai gorer, Cék Amir Muhtaram Ataullah Jununi hafizahullah, waliye kamil buzurg, ibar nam incaallah, summa incaallah, kiyamot foijjonto táki zaibo goi. Nekkar forhezgar mumen muttaki ólor listor moidde. En buzir. Ar zará ARSAr loi mukhalafot gorór, no zoinna, 11 zoinna video conference gorí ARSAr birudde kilokal gorór, Arkan Stateor azadir birudde, tuáñrar nam ó táki zaibo goi háraf manúic hísabe. Há? Ar háiriya tonzimor namor uore Yurop, Amerika, Kanada, Yurupor bibinno decót duñra-duñri zará gorór, zatire zará besakina gorór, rait din ek gorí felaiyó. Wallahu alam, moittó kol manúic ibáre hoi no fari, zatire íbabe besó. Ó zatire besakina goróinna hozorot ól, Allah subhanahu wa taala onárar toufik douk ahéri touba goríbar. Touba gorí firi ai. Beci din baiccó, zati besakina bondo gor. Mosjid madrasar ze tejara bizines cúru goijjós, in bondo gor. Faik diya, goru diya, mosjid diya, ze tejara cúru goijjós, bidecor zominottún ze lokkó lokkó kuthi kuthi tiya inkam gorí Rohingya millotore besakina cúru goijjós, ei tejara bondo gor. Tui hálak óiyos, tor anewala nosol hálak óibo, tor nutfattú za fua óibo, biyagun dahait bonibo, tor hobor ziyarot goríbar cót itattú dilottú girin aibo, tui sur asli diya, tui dahait asli diya. Allah tuáñrare toufik douk. Arkanor zominot ze taharik uiththé, alhamdulillah, mokbul taharik. Allar wali ólor jomaat, buzurg ólor jomaat, jomaate sahabar ek nomuna mission, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army. Ei Allar wali ólor jomaator fúañra sob bondi ó, hátar bondi ó, tamam Rohingya. Zalem Buddhist governmentor kutta fiçoni de Arkan state ttu bair gor, Banglar dhahe arek stateor zonmo de, Muslim doula bar ók. Proyozone Bangladecor odur bobiccotor bizines project bonibo. Ham yián gorí lo. Noóile Rohingya millot tuáñrar háin nái, noóile tuáñrare fura duniyaiye dore tuli besibo, zikka za bikka tonos duniyar beizzoti. Duk duk sai sai ói. Allah subhanahu wa taala buziyore amol goríbar toufik douk.